الو سنين وشي استو جيران موا ما en basant ma piani le conteto mayono veni. Je t'appelle en fait pour dire qu'avec des amis on va venir à ton restaurant pour se voir après tant d'années avec Samo, Zelo, Mehmet. Onlar müsait ise ona göre geliriz. Ok, je leur dirai quel jour ils sont disponibles et on viendra te voir à ton restaurant. Ok? Allez, à bientôt, ça fait plaisir. Ciao. Bonsoir Allo. Bienvenue Allo. Oh là là, t'as pas changé mon ami. Ah, toi non plus, regarde-moi ça. Assis-toi Yado, tu veux boire quelque chose? Je prends de l'eau. De l'eau, c'est tout. Je change pas. D'accord, C'est trop d'habitude. Assis-toi. Oui, il y a Zulu qui arrive aussi. Zulu. Oh, bonsoir. Oh, bienvenue. Installez-vous. Comment vas-tu, Gado? Oh là là. Allô. Nous on se voit tout le temps. La France c'est nos rues. Merci. Merci à vous. Merci. Il y avait Mehmet qui devait venir, il n'est pas venu. Il n'a pas pu se libérer, notre avocat là. Ah, c'est mon avocat. Ça se passe bien sur le chantier? Chantier, ça va. Il faut se lever de bonne heure. Ah oui. Hein? Et les ouvriers, il faut être derrière. On est à 10. 10? 10, ouais. Sans lui, tout Paris deviendrait SDF. Ah, c'est le Ah, travail. il y aura plein de SDF dans la rue. Parce qu'on est là. C'est le métier. Ouais, ça va. Et toi, t'en as combien? Moi, j'ai minimum 3 par restaurant. Combien de restaurants maintenant? T'en as 4, 5? 5, mais c'est pas facile. C'est pas facile, dis donc, t'es venu riche, c'est pas facile, tu dis. Eh oui, mais c'est bien. Je suis très content pour toi. Imagine que où tu viens, on n'oublie pas, jamais, on oublie jamais où tu te souviens, tu viens. Exactement. Tu sais où tu viens, C'est ça qui nous permet d'avancer. Tu vas quand, on verrait quand, le 6e? Je ne sais pas, peut-être, Inch'Allah, peut-être. Bientôt. Un jour. Voilà. Dis donc, il faut gérer tout ça. Vous avez vu ce qu'il avait bientôt? C'est pas mal. Allô? Tout à fait. Allô, Grand On a patron. souffert. On a souffert. Ouais. C'est dur. Grand patron. Non, je suis fier de vous. Et alors, pas. Et moi, je suis un petit directeur de lycée, tranquille. Un petit. Je vois sur la demande que sa cravate, voilà, je m'en personne m'embête. La belle vie. Impeccable. De temps en temps, je donne un petit travail pour Ouais, Pablo. mais il m'a. Grâce à moi, il est venu plein de chantiers, là, voilà. Ouais, je remercie beaucoup. c'est bien ça. Voilà, impeccable. Avec Samo, tu te rappelles? Oh, regarde. Avec Samo, on avait un volet de pain dans le restaurant. Alors, on va t'en Question. on essaie. Bak hele, Zulu, şurada bir çorba içecek ha. Var mıdır lan? Ha vardır ha. Hadi valla Hadi yoruldum gel ben içecek de ha. Hadi. açlıktan. Zulu,
Kurban çorba mı yer? Ha kurban çorba içecek. Evet tamam bir çorba. Dört çorba, su. Dört su. S'il te plaît. Je vous amène le pain. Merci madame. Bon appétit. Acıkmışım ya. Acıkmış o zaman. Yadu bak. Bu öbürleri alayım. Akşam fuayerde yeri kaçırmıyorsun. Ha vallahi öbürleri de yesin o. Tamam. Çaktırmadan koy. Sen hiç buraya gitsin mi buralarla öyle? Var sayın Cemal. Hadi bir daha isterim. Tam istedim. Madame, s'il vous plaît, pain. Oui. Merci. De rien. Yadu bunları da alayım koyayım. Al ha, çaktırma. Bir daha iste. Hayır. Bir daha isteyek. Ha bir daha iste. S'il te plaît, madame. Pain. Oui. Merci. Yavaş. Qu'est-ce que tu fais là? Pain, mange. Oui, je sais que c'est du pain, merci. Et tu fais quoi avec le pain là dans ton sac? C'est bon. Oui, je sais que c'est bon le pain. Merci. Bon, bah, tu sais quoi? Hein? Hop, hop. Et la sortie, c'est par là. Allez, tous les deux, tout de suite. La oğlum rezil ettin bizi o. Ya sen demedin mi lan kurban? La belanı ver. Hadi gel abi. Rezil ettin vallahi. Je n'oublie rien. Non, je n'oublie rien, je me souviens. Je me rappelle même de mon arrivée depuis aujourd'hui, dès le premier jour, bien sûr. Biliyorsun Yadu ülkeyi terk ediyor. Evet biliyorum ya. Keşke biz de buralardan gitsek. Hele bir o gitsin ondan sonra biz de gideriz. Bir gitsin görsün bakalım. Oo Yadu. Hoş geldin Yadu. Hoş bulduk. İyisin Yadu. İyiyim seni sormalı. Hoş bulduk kardeş. İyisin. İyiyim sen nasılsın? İyisin. Allah Gidiyormuşsun. Gidiyorum. Ne zaman gidiyorsun Yadu? Yarın sabah gidiyorum. İyi yolun açık olsun. Sağ olun. Ben de hatır almaya geldim. Hakkınız helal olsun sana kardeş. Yolunuz açık olsun. Güle güle git, güle güle gel. Sağ olun. Ben gidince varınca oraya sizi ararım. Tamam oldu abi. Güle güle. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm Necati kardeş. Aleykümselam Cemal kardeş, hoş geldin, sefa geldin. Hoş geldin Yusuf kardeş. Bahsettiğiniz kardeşiniz bu mu? Evet. Hoş geldin, sefa geldin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Allah iyi değil. 4 gündür yollardayım. Yorgunsundur, seni dinlendiririz, yerimiz var. Çay kahve içeriz. Allah Buyurun size bir çay kahve alayım. Ondan sonra da Sağ ol. sizi
biraz yukarı alalım. İstirahat. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş bulduk Necati kardeş. Birer kahve içelim. Siz de gidin işinizi halledin, işlerinizi halledin. Sonra gelin. Akşam gel alıp bara götürürüm. Olur. Öyle yaparız. İstirahatine bak ya da. Necati kardeş ya. Oğlum Ahmet bize 4 tane kahve getir. Hemen. Yolculuk nasıl geçti? Vallahi Yolculuk geçti abi. Kolay değil. Kolay değil. Buralara gelmek kolay değil, zor. Ekmek parası. Buralara geldik. Hayırlısı Allah'tan. Kapımızı çek. Kaçalım. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Asseyez-vous, je vous en prie. Donc ça c'est votre frère, le réfugié politique dont on avait parlé. Oui madame. D'accord. Et vous venez aujourd'hui ici pour une chambre. Une chambre. Ici le règlement, c'est qu'on donne une chambre pour 6 mois. Le dernier jour, il faut quitter le foyer, nous rendre les clés, parce que si vous ne le faites pas, on change de serrure. Donc, je vais regarder ce que j'ai comme chambre de libre. J'ai une chambre au 2e étage, numéro 223. J'ai une question avant de vous donner les clés de la chambre. Est-ce que vous avez inscrit votre frère à l'Alliance française? Non. Je vous conseille vivement de le faire, parce que plus rapidement il va apprendre le français, plus il va s'intégrer dans la société française, il va trouver aussi un travail, d'accord? Oui, merci madame. Ce sont les clés de la chambre 223. Merci, Et je vous vous êtes souhaite- très gentil. Je vous en prie. Oui, merci, Donc au revoir. vous pouvez aménager de ce soir. Au revoir madame. Au revoir. Bonne journée. Gel yavrum gel. Gördün mü abi? Ya, kapı nerede? Bak Yado, Efendim abi. evi verdiler. Verdiler mi? Verdiler. 6 aylığına verdiler. 6 ay bedava oturacak. Ama 6 ayı bir gün geçtiği zaman kapıyı kilitliyorlar. Neden? İşte öyle. 6 ay zarfı içerisinde boşaltman lazım. Onun için de senin dil öğrenmen lazım. Dili öğrenesin ki her yerde kolayca iş bulur, ev bulursun. O da doğru. Onun için seni şimdi Allianz Fransa götürüp oraya kaydını yaptıracağım ki hemen çabucak dili öğrenesin. İnşallah. Şimdi al odanın anahtarı. Tamam. Sakın kaybetme ha. Tamam, kaybetmem. Hadi gidelim. Hadi gel gidelim abi. Yadu, Efendim abi. kaydını yaptırdık. Tamam abi. Tamam mı? 6 ay bedava. 6 ay gidip geleceksin. Sakın gitmemezlik yapmayacaksın ha. Gidesin ki dilini hemen öğrenesin. Tamam abi. Tamam mı? Tamam. Yadu, evini bulduk. Okula da kaydını yaptırdık. Ben rahatça gidip eğitimimi tamamlayıp gelebilirim. Nereye gidiyorsun abi? Mısır. Sıra mı? Evet, daha önce eğitimimi ara vermiştim. 1 yılım kalmıştı. Onu rahatça gidip tamamlayıp gelebilirim artık. Ama bak Yado, al bu kartı. Aldım abi. Geldiğimde dili öğreneceksin. Tam karşımda bir Fransız görmeli. Tamam mı? Tamam abi. Tamam. İyice Fransızca okuyup yazmanı istiyorum. Tamam. Tamam. Tamam söz. Tamam Yado. Oğlum sana bak böyle yazıyor. Ha nerede? Ha bak böyle bak. Burada ne yazıyor? Ne yazıyor? Bak nerelisin diye. Nasyonalite. Gördün mü? Ha. Ne vallahi ya? Anladın mı? Nasıl okunuyor o? Ta nationalité. Faites quoi? On parle français. Vous apprenez le français? Oui. Vous apprenez ça où? Alliance français. Vous apprenez le français dans un bouquin. Oui. Ça n'a pas de sens. Faut parler avec les gens pour apprendre la langue. C'est bien plus simple. Tu vas m'aider? Je veux bien vous aider, ouais, on peut parler ensemble si vous voulez. Ok. On peut parler ensemble, je sais pas, ce soir par exemple. Ce soir? Je sais pas, vous faites quelque chose? Vous avez quelque chose de prévu? Non. Non? Bah alors, tu vois là? La fenêtre là, bah, c'est ma chambre. Ok. Nous sommes ici. Ah, bah, tu vois, vous êtes pas loin de chez moi. 3 minutes. C'est parfait. Ok. On
fait ça ce soir? Ce soir? Ok, alors rendez-vous ce soir. Ce soir. Ça. Canım. Oğlum aşık oldu bana bu. Oğlum lan yürü git kız bana güldü, beni sevdi. Ne sevecek la? Oğlum benim tipimi sevdi bir kere. Ya sen hep böyle yapıyorsun vallahi, hep vallahi. Ya bıktım senden ya, ne kıskandın ya beni ya? Yakışıklı olmak zor tabii ki. Şu manlığa baksana. Bonjour. Bonjour. Très bien. Est-ce que quelqu'un parmi vous parle un petit peu le français ou comprend un petit peu le français déjà? Même un tout petit peu. Moi, j'y parle un peu. C'est bien. Qu'est-ce que tu sais dire? Je m'appelle Eva. C'est très bien. Qu'est-ce que tu sais dire d'autre? Je suis espagnole. Tu es espagnol. Oui. Très très bien. On va essayer de faire des phrases. Une phrase. J'aimerais qu'on fasse un tout petit peu connaissance et qu'on parle un tout petit peu des prénoms et des noms. Alors moi, je m'appelle Barbara. C'est mon prénom. Alors toi, tu t'appelles comment? Quel est ton prénom? Antonio. Antonio. Merci beaucoup, Antonio. Quel est ton prénom? Sami. Sami. Merci beaucoup, Sami. Les pronoms, c'est je. Je. Moi. C'est moi. Je. Bonjour. Ciao. Buongiorno. Bonjour. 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 Installez-vous. J'espère que le cours d'avant s'est très bien passé. Vous avez bien compris ce que vous avez appris dans le cours de grammaire? Oui, moi, j'ai compris. D'accord. Un petit peu. Donc, ce cours-là, le cours de conversation, ça aide à mieux comprendre, à appliquer ce que vous avez appris. Bonjour. Ça va? Ça va et vous, madame? Ça va, merci. Bon, ben, je vais prendre mon journal comme d'habitude. D'accord. Voilà, yes. Merci. Tenez. Merci beaucoup. Bon, ben, je vous dis alors à demain. À demain. Merci, au revoir. Au revoir. Ulan oğlum sana bu haber olsa nereden çıktı? Yeni gelmiş. Sen de gidisin acayip insanlar bulisin. Ya seninki bu havalı işi mi nereden çıktı? Ya en iyisi var ya Fransızca konuşuyor. Ayıp olur. Hangisi var bu diye? C'est donc quel nom dont vous parlez? C'est du latin. Du latin? Mais oui, c'est du latin. C'est pas vrai. Vous parlez en turc? C'est turc. Non, on n'est pas turc. Alors, vous êtes... On est zaza. C'est quoi ça? Zaza, en fait, c'est une minorité qui vit en Turquie. Ah d'accord. C'est pas méchant. Allons-y, on y va. Ça va et vous? Alors, qu'est-ce qui s'est passé? T'es pas venu? Oui, j'ai pas venu en fait, j'ai un ami qui est venu du pays. Ah d'accord. Du coup, on est parti à la préfecture pour les papiers. Ah, je pensais que tu voulais être interprète. On va dire ça comme ça. Ah bon? Ok, d'accord. Bon, bah écoute, donne-moi mon journal alors. Mon journal est prêt. Très bien. Voilà, très bien. Voilà, merci beaucoup. Au revoir. Au revoir, bonne journée. Merci. Oh.
Bonjour. Bonjour. Je peux? Oui, viens. Merci. Vous t'appelez? Samy, toi? Moi, c'est Samo. C'est de quelle origine, ça? C'est turc. Turc, moi, je viens de Turquie. Je connais un peu la Turquie, en fait. Je suis allée à Istanbul une fois. C'est vrai? C'est bien Istanbul. C'est super joli. Oui, parti quand? Il y a quelques années, il y a une dizaine d'années. Tu viens de quel coin, toi? Sud-Est, Turquie? Ouais. Tu connais? Pas du tout. Tu connais pas? Là-bas, beaucoup Zaza. Moi, Zaza. Quoi? Les Zaza? Les Zaza, oui. Tu connais pas? Pas du tout. C'est un peuple minoritaire qui vit en Turquie. Parce qu'en Turquie, je crois qu'il y a beaucoup de minorités. Oui, beaucoup. Beaucoup de minorités. Et les Zaza, ils sont intégrés. Non, beaucoup de problèmes. Ah ouais? Oui, beaucoup de problèmes. C'est pour ça que tu es venu en France? Oui. Yando. Bak kayboldum. Oo Mehmet'im, hayırlı olsun. Hadi iyisin. Artık bol bol kız tavlarsın, Fransızca öğrenirsin. Daha ne istiyorsun? Keyif senin valla. Hadi gel gidelim. Lan, benim çantam değil mi? Allah Allah. Bu ne ya? Bah alors, Yado, t'arrives pas à ouvrir? Non, j'arrive pas. Attends, vas-y, fais voir. Tiens. Mais ce ne sont pas les bonnes clés. Mais si c'est les bonnes clés. Et comment ça se fait alors? Comment ça? Ah oui, c'était mon dernier jour aujourd'hui. Bravo, t'as pas respecté le délai, hein. C'est ça. Et du coup, t'as quelque part où aller ce soir? Franchement, non. Bon, si tu veux, je peux passer la nuit dans ma chambre. Et je suis seule, ça ne me dérange pas. Quoi. T'es sûr? Absolument. De toute façon, je partirai dès demain matin. Ok, pas de soucis. Prends ton sac. Mehmet, j'ai trouvé une chambre. C'est très bien ça. C'est pas une nouvelle, ça, on va se faire des fins de semaine. Et alors? Je m'en fous, moi. T'es un salopard, toi. Qu'est-ce que salopard? T'as la fin de semaine, Samo. Moi, je vais dormir chez toi, Samo. Vous dormez où chez moi? Moi, je trouve petite chambre. Chambre petite, mon frère. Moi, je dors sur le pont, je m'en fous. Bon, d'accord, une semaine. Merci, Samo. Voilà, je cherche. Je cherche, moi. Toi, trouver chambre, hein? Oui. Bonjour. Ça va? Franchement, ça va pas, mais bon. Ah, qu'est-ce qui va pas? En fait, hier, c'était mon dernier jour du foyer. Ah bon? Oui, et on m'a viré. Non. Et tu vas faire quoi maintenant? Bah, je reste sous impôt. Pourquoi t'as pas où loger? Non. T'as pas d'amis, t'as personne? Non. Bah écoute, moi j'ai une chambre dans un appartement que je loge à des étudiants. Si ça t'intéresse, je peux te laisser les clés. Pourquoi pas? Bah écoute, je te donne l'adresse, tu y vas, ils vont te donner les clés
l'appartement. D'accord. Voilà, mais t'inquiète pas, ça va bien se passer. J'espère bien, bah, merci. Ah ben de rien, t'inquiète Franchement, pas. Hein, ça fait plaisir, merci. T'inquiète. Ben écoute, je te prends mon journal. D'accord, y a pas de souci. Pour la chambre libre. Vas-y, hein, c'est celle-ci. Nasılsın? İyisin. Biz oraya gelmek istiyoruz. Nasıl yapacağımızı bize söylersin. Bize hemen haber verirsen biz de ona göre yola çıkarız. Buyur kardeş, bir şey mi istiyorsun? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Abi ben birine bakmıştım. Kime bakın kardeş? Yado. Yado, hangi Yado? Diyarbakırlı Yado. Ha, bizim Diyarbakırlı Yado. Ha, tanıyorum. Abi bende numarası var. Bir arayabilir misin? Tabii, ver. Allô? Non, c'est pas Yado. Attendez, je vais l'appeler. Yado, téléphone pour toi. J'arrive. Alo. Alo, Yado. Ben Amo. Ha, kahveci Amo. Nasılsın, iyisin? He, iyidir, sağ ol. Ya bir arkadaş seni soruyor da. Ha, adın ne kardeş? Alo, Diyarbakırlı alo. Diyarbakırlı alo. Diyarbakırlı mı? Tamam, siz ona söyleyin beklesin. Geliyorum. Tamam kardeş, tamam. Oldu. O burada tamam. Oldu. Görüşürüz, tamam. Sen Diyarbakırlı mısın? Evet kardeş. Ya gel kardeş, burada bir Diyarbakırlı daha arkadaş var. Bir Diyarbakırlı hemşeri daha geldi. Eyvallah. Alo, tanıştırayım. Eyvallah, hoş Tamam. geldin. Otur sen, otur. Bir çay ısmarlayayım sana. Otur. Yado geliyor, tamam mı? Tamam kardeş sağ ol. Ha, demek Diyarbakırlısın ha? Ben Diyarbakırlıyım kardeş. İyi, Diyarbakır'ın neresisin? Bağlar Mahallesi. Bağlar. İyi Bağlar, içinde yani. İçinden. Eyvallah. Sen neresindensin Diyarbakır'ın? Ben ofistenim, biliyor musun? Biliriz, çok iyi bilirim. Eyvallah. Anlat bakalım, niçin geldin buraya? Kardeş ben geldim Fransa'ya, çok zor durumlar geçirdim. Evim yok, barkım yok, işim yok, Fransızcam da yok. Zor. Hayat çok zor olur, biliyor musun? Ha vallahi zordur ama. Zordur ama, kolay değildir ama. Aynen. Oo Yado. Gel. Ya abi senin yerin hiç mi değişmez mi ya? Ya bırak ya, ne yapalım ha. Ya Otur. her zaman aynı yerdesin ya. Gel bak bu Alo, sizin orada Alo. Abi nasılsın, iyi misin? İyi seni sormalı kardeş. Oturun. Kim gönderdi seni? Benim Mehmet Hoca gönderdi. Evet hocam. Çay iç.
Çay. Ama o. Tamam. Bizim Mehmet Hoca iyidir ya. Senin yanına gönderdi, yardımcı olman için. Tamam, elimizden geleni yaparız. Benim burada yatacak yerim yok. Param da fazla yok. Tamam, elimizden geleni yaparız abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Hayır, ben konuştum ha. Sağ ol. Ya konuştum ha öyle. Bizim oraya atacağız. Tamam. Bizim fuara götüreceğiz. Hazır. Sağ ol. 5-6 kişiyiz. Sağ ol. Bir yer daha açarız sana. İdare et artık. Yapacak bir şey yok. Bir yer daha açarız. Tamam. Sağ ol, düşünme. Zaten sonuçta hemşehrimiz. Başımın üstüne yeri var. Ben yarın da okula Sağ ol götüreceğim. kardeş, sağ ol. Yarın Allianz Fransa'ya götürüyorum. Fransızca da öğreteceğiz. Tamam. Artık inşallah öğrendikten sonra hep beraber bir şey yaparız. Tamam, öyle yaparız. Çok değerli arkadaşlar. Mektubunuzu aldım. Hem memnun oldum, hem de üzüldüm. Hani derler ya, davul sesi uzaktan hoş geliyor. En ufak bir örnek vereyim. Bildiğiniz gibi, ülkede hiçbir zaman yemek vaktinde ne yenileceği hiç düşünmüyoruz. Oysa burada en büyük sorun budur. Yani öğlen ne yiyeceğimiz veya akşam nerede yatacağımız gibi sorunlarla uğraşılıyor. İşin daha vahim hali, gelecek ay aynı evde kalıp kalmayacağımız bile belirsizdir. Burada paran olmadı mı bir ölü gibisin. Kimse yüzüne bir kuruş bile atmaz. Değerli arkadaşlar, sizleri çok iyi tanıdığım için bu mektubu okurken diyeceksiniz ki, bak hele bu kahpeye. Oraya gitmeyelim diye bize karanlık bir tablo çizmiş. Ama inanın ki size gerçekleri yazıyorum. Size gerçekleri yazıyorum. Ben kendim üniversite öğrenimine başlamışım. Bir öğrenci yurdunda kalıyorum ve bana verilen devlet bursuyla yaşıyorum. Buraya gelirseniz biliniz ki ne sizi misafir edebilirim ve de ne sizin masraflarınızı karşılayabilecek güçteyim. Sizin yerinizde olsam buralara gelip hayırsever kapılarda dilencilik yapacağıma dağlara giderim daha iyi. Ama sizler benim hep dost ve en değerli arkadaşlarımsınız. Her şeye rağmen illahi gelmek istiyorsanız gelin. Elimden geleni esirgemem. Yadu. Tamam. Selamünaleyküm. Selam. Arkadaşlar, aramıza yeni bir arkadaş getirdim. Adı Ero'dur. Beni Diyarbakırlıdır, bizim oralı. Gel Erol, selam. Millet selam verin ya çocuğa. Tanıyor. Selam verin ya çocuğa. Tamam. Gel otur. Otur. Otur bana bir su ver de isteyeyim. Alo, Yado, nasılsın? Yado, sana bir iş bulmuşum. Ne? Bana iş mi buldun? Hayır, ben çalışmak istemiyorum. Ne? Çalışmak istemiyor mu? Niye? Ben okuyacağım. Hatta gittiğim okul bana burs bile veriyor. Sen en iyisini yap biliyor musun? Sen bu işi var ya, Samo'ya ver, Samo çalışır. Ha, okuyacaksın. Tamam o zaman, ben Samo'yu arayayım. Tamam, hadi. Ahmet kardeş. Biliyorsun. Ben gitmeye karar verdim. İstiyorsan sen de gel. Beraber gidelim. Valla ben de gelmek istiyorum. Ama dur ilk önce biraz anneme babama söyleyeyim. Ondan sonra birlikte gideriz. İyi o zaman. Bak çabuk kararını ver. Ben cumartesine bilet alacağım. Eğer sen de gelirsen beraber gideriz. Senin için de bir tane bilet alayım. O zaman ben sana söylerim. Bana da bir tane bilet alırsın. İkimiz birlikte gideriz. İyi o zaman bak. Bir an önce haber ver ki hemen yola çıkalım. Fazla beklemeyelim. Ya oğlum ya kapıda ne duruyorsun? Gel. Gel oğlum gel. Gel otur yanıma oturacaksın. Nasılsın oğlum, iyi misin? İyidir baba, sağ ol. Sen nasılsın, iyisin? Biz de iyiyiz oğlum işte. Bir gün gelip geliyor işte. Senin canın sıkılıyor oğlum. Derdin mi?
sen de biliyorsun. Burada sorunlar çok, tutuklanmalar çok, olaylar çok oluyor. Oğlum, tutuklamalar oluyor, doğrudur. Sana ne oluyor yani? Sana senin bir sorun yok ki. Baba, benim bir arkadaşım Avrupa'ya gidecek. Ben de onunla gitmek istiyorum. Avrupa'ya gideceksin. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Karar verdin mi Avrupa'ya gitmek için? Karar verdim çünkü gitmezsem benim de sonum öyle olacak. Ya tutuklayacaklar ya da başımıza bir şeyler gelecek. Tamam da gitmek bir şey değil de oğlum da şimdi gittin. Şimdi biz fakir bir aileyiz. Sen biliyorsun. Bizim paramız yok, pulumuz yok. Seni şimdi Avrupa'ya göndermek için para lazım. Bizim bir tane iki tane ineğimiz var. O inekleri satacağız. Onları para edeceğiz. Sana harçlık yapacağız. Peki öbür çocuklar ne yiyecek? Oğlum sen bunları düşünüyor musun? Biz Türkiye'nin sorunları bitmez oğlum, ben de biliyorum. Türkiye'de problem her zaman var. Bir değil, iki değil. Ben senin tamam git, Avrupa'ya git, sen karar verirsen git de ben senin gitmeni istemem. İstemiyorum ben. Açık söylüyorum. Ama baba mecburum. Çünkü ben burada kalırsam daha da kötü olacak. Oğlum mecbur diye bir şey yok. Ama ne yapayım yani, şimdi sen karar vermişsen, ben sana gitme desem gideceksin. Ben bunu biliyorum. Ben seni tanıyorum oğlum, ben seni çok iyi tanıyorum. Ben sana gitme desem gideceksin. Sen kararını vermişsin. Ama yine de sen bir düşün, bir tart, bir kaldır, bir indir. Avrupa'ya gitmek kolay değil. Avrupa'ya gitmek, uçakla mı gideceksin, trenle mi gideceksin, arabayla mı gideceksin, biz onu bilmiyoruz. Yalnız senin başına bir iş gelse, bizim bir şeyde haberimiz olmaz. Evlat acısı çok kötüdür. Sen bilmezsin onu, sen daha bekarsın. Yine de ben bir şey diyemem. Sen kararını vermişsin ama yine de gene düşün. Bu arada da yine de bir annenle bir görüş. Annen ne diyecek? Anne hen mi diyecek, yok mu diyecek? Anne evlatlarına dayanamaz. Baba gibi değil. Hanım gel hele, hanım gel hele gel. Gel hele, otur. Otur da sana ne anlatayım, otur. Anlat Elif. Ben hiçbir şey anlatmayayım da, senin oğlun derdi var. Oğlum bana anlattı ama yine de o ondan benden duyma, o anlatsın sana. Oğlum ne derdin var? Bir şey mi oldu? Anne, sen de biliyorsun. Burada olaylar oluyor. Tutuklanmalar var. Sorunlar çok. Benim bir arkadaşım Avrupa'ya gidecek. Ben de onunla gitmek istiyorum. Ne düşünüyorsun? Gitmeni... Ne söylüyorsun? Gitmezsem benim de sonum öyle olacak. Aynı onlar gibi. Mecburum gitmeye. Uzaklarda istemiyorum. Burada kalmanı istiyorum. Yanımızda olmanı istiyorum. Gitme oğlum, ne olursun. Burada kal, bizimle kal. Sana bir şey olmaz. Ben dayanamam. Sen nerede yatarsın, nerede kalırsın, ne yer ne içersin bilmiyorum. Memleketi tanımıyoruz. Gitme oğlum. Ben taraftar değilim, kabul etmiyorum. Gitme oğlum, ben dayanamam. Uzaklara gitme. Sen bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Gitme. Kardeş ne yaptın? Ama kardeş ben gelemeyeceğim. Ben istemiyorum. İyi o zaman ne yapalım?
Ben gidiyorum. Hakkını helal et. Hakkım helal olsun. Bir şey olursa ararsın gelmek istersen. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Alo. Yado. Ha nasılsın sen? İyisin? Oo Zilo, nasılsın? İyisin? Vallahi ben de iyiyim çok şükür. He iyi hemen de. Ben geldim. İstanbul'dayım. He geleceğim. Vallahi sevindim. Geliyorsun yani sonuçta. Karar verdin. Bak ne diyeceğim. Sen var ya, biletini Roma'ya al, Roma'ya. Bileti mi? He nere? Roma'ya? Ha tamam. Roma'ya alırım bileti. Ya beni bir dinle. Sen var ya, biletini almadan önce bana bir gün haber ver ki ben de bir gün önce çıkayım, Roma'ya geleyim. Tamam? Sonra ben seni oradan alırım, götürürüm. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Gel hadi gel. Burası. Salut Yado. Ça va? Ça va et toi? Ça va. C'est qui? C'est mon cousin. Pas mal. Si tu veux, je te le présente après. Ouais, mais il va falloir faire vite, hein. Pourquoi? Tu pars quand? Bah mercredi. On finit les cours mercredi, je pars samedi. On finit mercredi et tu pars samedi. Oui. On fait ça vendredi si tu veux. C'est chaud quand même, hein. Ça fait... Au pire des cas, on s'appelle. On s'appelle. D'accord, on se fait ça revoit comme plus ça, tard. mais t'es pressé on dirait, non? Bah oui, un peu, je vais manger. Ah, tu vas aller manger? Pourquoi Ouais. il est quelle heure? Il est midi. T'es sérieuse là? Ouais. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Vas-y, gars là. Salut. Salut les filles en retard. Oh, on a fait ce qu'on a pu, hein. Ouais, le prof il était super en retard. Moi je l'aime bien ce prof. Non, mais ça n'empêche pas, il est gentil, mais nous ce qu'on veut c'est apprendre. Donc il faudrait qu'il se dépêche un peu. Bon, on va manger? Ouais, on va maintenant. Yado, on se fait un ciné demain soir? Désolé, demain je travaille. Ah bon, tu travailles? Bah oui, il travaille. Ouais. Comment tu sais qu'il travaille? Bah parce qu'il me l'a dit. Bah on dirait qu'il te dit tout. On se parle, on s'aime bien. Et tu bosses dans quoi au fait toi? Je bosse de nuit, veilleur de nuit. Veilleur de nuit? Ouais. Tu dors quand? Bah, veilleur de repos. C'est vrai ce machin? Oui. Demain je travaille. Tous les soirs? Non, à part les mardis et les jeudis. C'est courageux. Ouais, respect mon pote. C'est vrai, je vous le dis, j'ai de la chance. Bak kardeş buradan alıyorsun, şuradan götür, içeri koy. Hadi biraz çabuk ol ama ya, olmaz ki böyle ya. Allah Allah, para veriyor sana kardeşim. Önce bunu, ya böyle olmaz. Kardeşim ya olsun. Ha ver. Kardeş sanatma bak böyle. Şimdi sen hiç görmedin mi ya? Al, hadi ya.
Biraz çabuk ol, biraz çabuk ol. Müşteri geldi, arkada müşterimiz gelecek. Onları oraya indir. Masaya getir. Tamam. Zilo, hep böyle oturacak mıyız? Ya kurban ne yapak? Ne yapsın ya zavallı? Geliyor diyor bilmiyor ki. Niye? Ya da seni gezdirmiyorum. Ya da okulda. Ha okulda okuyacak sanki başımıza halim olacak. Ya okusun adam ne yapacak? Ne yapacakmış? Gezdirsin biraz oğlum bizi. Ya da o üniversitedeki. Ha, ben de onu diyorum. Çalışıyor. Bugün çıksın şey yapsın sanki başımıza başbakan olacak. Ulan sen bizi gezdirsene yani. Senin işin yok. Ben yarın izinliyim. Çıkacağız. Tamam sen bizi gezdir o zaman. Hadi Paris'e gideceğiz. Ben yarın izinliyim, yarın gelemem. İyi o zaman biz de Yado'yla gideriz. İyi yarın Ya siz da gidin. ya da normalde Ulan yarın sen de çalışıyorsun. Zaman yok o. La oğlum oralara gidin hem de Zaman. karın tavlarsınız ha. Ne kızlar vardır şimdi orada. Of be. He lan doğru söylüyor. Hakikaten senin o karın oldu. Ya oğlum o araştırma orasını. Biz hani zamanında derdik ya devrimciler. Bir ölür bin doğarız diye. Burası da Avrupa. Burada bir gider bin gelir. Ulan sen de az pezevenk değilsin ha. Salut Zaza. Hey Yado. Salut. Ça va rien, tu vas bien? Ça va? On s'attendait pas à le voir là. Oui, franchement, je ne voulais pas venir, mais bon. Après, je me suis dit, il faut visiter. Ah ouais, ouais. Regarde. Notre-Dame. C'est Notre-Dame ici? Ouais. C'est beau. Ouais, franchement, je savais même pas. Ça te plaît? Ouais, j'avoue, ça a l'air pas mal. C'est magnifique, oui. On va dire ça comme ça, mais à part ça, il y a quoi ici? Il y a plein d'endroits sur Paris. Je suis sur Paris, pourquoi pas? On va pas rester cloîtrés entre vous comme ça, là, avec Zaza. Là. Faut que tu Je sais pas quoi. sortes. Bon, on n'a pas le temps. Mais attends, t'étudies en France et tu connais pas Paris, c'est pas logique. Ah oui, c'est vrai. Ah ouais, allez, on Sors se un balade peu un avec peu, nous, on va voilà. sortir, tu vas draguer des nanas, tu vas te trouver une femme. Oui, nana. On est d'amis, là. On va faire quoi? Oğlum geldik ha şurasıdır ha. Aha bak. Bulmaz Güney. Nasıldır? Ha vallahi. Güzel bura. Ulan kurban az mı izledik bunun sinemada filmlerini? Ha vallahi. Ulan kısmetle burada görmek lazım şu adamın üzerine geliyor. Adam yapıyor. Vallahi yapıyor. İyi şey yapıyor. Sen de yapmışlar sana böyle oluyor. Hiç bizim oralara benzemiyor. Ya işte Avrupa'dır ha. Avrupa'da mezarlıklar böyle duruyor. Yahu Zilo, bak hele adamlar neler neler yapmış abi. Allah kurban ne güzel şey yapmışlar adamlar. Ulan bunun adı nedir? Burası var ya ne biliyor musun? He? Notre Dame burası. Paris'in var ya değil Fransa'nın en büyük kilisesi. Vallahi hakikaten çok büyüktür ha. Bizim Diyarbakır'daki gökdelenden daha büyük la bu. Ya gökdelen ne kardeş? Burada var ya neler neler var. Ulan peki içine girebiliyoruz bunun? Tabii girebilirim. Baksana kapılar açık. Tamam sen beni içeri götür git bir de gezek.
Ya sen var ya, bugün olmaz. Sen Samo'yla yarın gidersin. Daha neler neler var burada. Ya nereye gideceğiz? Sen niye gelmiyorsun? Benim dersim var. Tamam o zaman. Samo beni gezdirsin. Samo seni gezdirir, daha Tranfel var, burası var, Sen Nehri var. Tranfel ne? Eyfel Kulesi, pardon. Ha, Eyfel Kulesi. He vallahi oraya da gidelim. Orası çok büyük. Burada öyle de burada Türkler öyle diyor, Tranfel diyor. Eyfel Kulesi diyemiyorsun. Hey, on est les premiers. Il y a personne. On se met où? Franchement, on se met vers le milieu, non? Non. Eh, dis-moi, t'as pas l'impression d'avoir oublié quelque chose? Tu veux le mettre, toi, non? C'est clair, le mec qui vient sans rien dans les poches. Je dois récupérer la bibliothèque, c'est pas grave. Tu peux pas Oui. Mais c'est plus cher. Plus cher? Ouais. J'ai pas d'argent. Bah, tu m'invites à bouffer. Ça va pas, on a rien d'autre. Oh, tu peux m'inviter à manger pour une fois? Dino. La sonunda Eyfel Kulesi'ni gördük ya la. Vay anasını ya. La bunu da yapmış kalan ya. Vallahi helal olsun. Biz boş bir otura millet demir yığını düşünüyor. Ha vallahi ya. Ulan niye daha önce getirmedin bizi? Bak böyle köz köz oturuyoruz akşam. Ne bileyim ha, sanki yarıyordan mı bileyim? La adamlar top da koymuş. Dünya Kupası için herhalde. Akşam maç izleriz herhalde. Vallahi izleriz ha. O yerde izleriz artık vallahi. Nasıl yapmışlar böyle? Yapmış kavurun oğlu ha. Neden izliyorsun? Adamlar bitmiş vallahi. Vallahi çok yüksektir ha. La oğlum Zilo. Ha pardon söyle. Ha burası var ya, Jardin du Luxembourg'dur ha. Yani o nedir ki? Lüksemburg bahçesi. Ulan biz Paris'te değil miyiz? Sen bak nerede? La oğlum ne cahil adamsın ya. Adı böyledir ha. Anladım. Ha vallahi. Şu arkası var ya. Ha. Orası da senatörlerin yeridir. Öyle mi? Ha senatörü biliyorsun, Türkiye'de yoktur. Burada vardı. Zilo. Şu güneşin keyfini çıkarak ha. Bu Paris'te bu güneşi arasan bulamazsın. Ben sana diyeyim. Güzeldir vallahi. Güneş iyi geliyor ha. Ya ulan kurbanım biz hep böyle akşama kadar oturuyoruz, evde oturuyoruz, geliyoruz burada oturuyoruz. Azıcık dolaşak. La oğlum, Paris o kadar büyük ki her gün her bir yerini gezeriz, her türlü gideriz gezeriz. Ulan Bugün hakikaten buradayız. Var ya, burada Paris'te güzeldir ha. Hani diyorlar ya İstanbul'un taşı toprağı aldın. Ha burası da öyledir ha. Çok güzel bir memlekettir. Ha vallahi Ulan ya. hele bir dur sen. Biz burada parayı da kazanırsak daha da güzel ha. Allah ya. Bizden iyisi yok. Oğlum hadi kalk gidelim ya. Akşama kadar oturuyoruz zaten otura. Lazlo. Ha. Şu karıya bak ha. Of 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 of. Vay anam. Güzeldir ha. Ha vallahi ya burası var ya lan pazar ha hayvan pazarı gibi. Seç beğen ha seç beğen. Ulan Samo biliyorsun biz buraya niye geldik? Biz devrim yapıyorduk Türkiye'de ama Türkiye'de kaldı. Her şey bitti orada. Devrim bitti artık. Devrim kanunu. Devrim memlekette bıraktık. Biz bu ülkeye geldiysek çalışmaya geldik artık. Bir yerlere gelmek için geldik. Bak ben müzede temizlik yapıyorum.
Sen inşaatta amelelik yapıyorsun. Zulo. Elo da restoranda çalışıyor he. Abi inşallah. Ulan belki sen müzede büyük müdür olursun. İnşallah. Elo restoran açar. Ya da büyük adam olacak, okuyacak. Ben de inşaat kuracağım. Şu restoranı aç da yemek yeriz ama. İyi olur. Buraya niye geldik peki? Başarmaya geldik. Başarmaya geldik. Başaracağız değil mi? Zulo. Başaracağız. Başaracağız, kazanacağız. Hadi. Biz burada büyük adam olacağız. Evet. Ha Yado'ya bak. Okuyor inşallah büyük adam olacak. Hepimizin gururu. Hey Yado, ça va? Ça va et toi? Oui, là je suis un peu pressée, il faut que je révise mon contrôle. En plus, oui, il faut réviser, c'est la période. Moi aussi, j'ai des choses à réviser. Bah oui, en plus c'est mon contrôle d'anglais, j'ai un peu du mal. Ah, l'anglais, ouais, c'est pas évident. Moi, c'est les maths. Bah ouais, chacun son truc. En plus, ça à Saint-Denis. Ça va à Saint-Denis? Oui, c'est loin. Mais pourquoi tu t'inscris pas ici? Bah l'année prochaine, je pense, parce que là, c'est un peu tard. Bah, tu fais ça, l'année prochaine, tu t'inscris ici, comme ça, c'est fait. Bah ouais, je vais faire le maximum, parce que là, en plus, je fais aller-retour. Je vais prendre mon courrier là, c'est... Bah, je te dis bon courage. Ouais, merci toi aussi. Bon courage. À plus tard. Tu sais que tu peux te faire un fric complètement fou par ici. Nasıl? Regarde par exemple autour de chez toi, là où tu es installé. Plein de commerçants, plein de restaurants, plein de kebabiers. Il y a tout ce qu'il faut ici. Il y a absolument tout ce qu'il faut. Doğru söylüyorsun da nasıl olacak bu peki? Moi ce que je te dis c'est que si tu veux t'implanter et que si tu veux faire ton propre business, eh ben tu peux commencer par là. C'est un début de piste. C'est un début de piste. Par exemple ces gens là autour de chez toi, est-ce qu'ils ont une comptabilité? İyi güzel söylüyorsun ama ben muhasebeden anlamıyorum ki. Moi ce que je veux te dire, c'est que si ces gens-là n'ont pas de comptabilité, ils sont épinglés par le fisc, ils sont morts. Donc toi, tu pourrais les sauver en étant leur comptable. Tu vois? Tu peux jouer par là. Il y a une faille quelque part, tu tiens au bout. Tamam haklısın. Ben bunu geçici yapıyorum. Ama benim işim asıl inşaat. Ben buradan para kazanacağım. Moi je te dis pas que ça va se faire aussi facilement. D'accord? Moi je te donne une opportunité, je te donne des idées pour réussir. Voilà. Tu me dis que tu as besoin d'argent, ça peut être une idée. Voilà. Tu veux t'implanter dans le marché, c'est comme ça que ça fonctionne. Tamam bana para lazım ama asıl para inşaatta var. Hem burada bak Türk de çok. Daha çok kazanırım ben buradan para. Tu me parles de New York, tu me parles de l'Empire State Building, c'est pareil. Ces nations-là, elles sont pas construites comme ça là. Ça marchera pas comme ça. Ama bak burada inşaat çok iyi çalışır. Sen öyle söylüyorsun ama burada Türkler çok. Asıl parayı biz buradan kazanacağız. Muhasebe işi o kadar şey değil. Bakma sen. Rahat ama para kazanılmıyor burada. Non, mais je t'arrête tout de suite. Dans le bâtiment, ça marche pas comme ça. Déjà, le bâtiment, ça marche plus, ok? Ça marchait pendant les 30 Glorieuses, avant la sortie de la guerre. Ici, ça marche plus comme ça, ok? Bak sen görmüyorsun. Asıl para inşaatta var ileride. Bak beni dinle sen. T'es dans le flou, tu te trompes. Franchement, je te dis, tu te trompes. Sans déconner. Là, t'es sur une mauvaise piste. T'es sur un mauvais rail. Tu veux réussir, tu veux gagner de l'argent, faut trouver des méthodes nouvelles. Bak şimdi sen bana gülüyorsun ama ileride asıl parayı buradan kazanacağız biz. Gör bak. Hey gidi günler hey. Lan kim bilirdi bir gün buraya geleceğiz, böyle oturup sohbet edeceğiz. Ha. Ama buraya gelişimiz öyle kolay olmadı. Tabii kolay olmadı.
Buraya gelirken ailemizi, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı bırakarak geldik. Ama bütün zorluklara rağmen dik durmasını bildik. Evet. Burada hayata sıfırdan başladık. Doğru. Yani yeniden dünyaya gelmiş gibi olduk. Ama var ya, tüm zorluklara rağmen az da olsa başardık. Ve daha da başaracağız. Bizim kararladığımız ve Fransa devletinin bize sunduğu imkanlar sayesinde belimiz yere gelmeyecek. Zaten bundan sonra görevimiz zaten halkını tanıtmaktır. Ülkemizde, Avrupa'da. Bundan sonra gençlere yol göstermektir. İşte neyse gençler, bu kadar keder muhabbet yeter. Kalkak biraz şey yapak, keyfimiz yerine gelsin, ağaçta bilardo oynak ha. Tamam. Oynar mı bileyim lan? Ha? Hadi Tamam. gidelim ha. Hadi kalkın. Moi, je voudrais bien faire du cinéma en fait. Ah oui, t'aimerais bien faire du cinéma. Hier, tu voulais être médecin. Hier, tu me sors que tu veux être également footballeur. Et là, aujourd'hui, tu veux faire du cinéma. Pourquoi du cinéma? Tu peux pas te disperser comme ça. Pas dans la réalisation, la mise en scène, être comédien, je sais pas. Il y a plein de... Réalisateur. Tu disperses beaucoup, hein, moi je trouve. Hein. Je sais pas ce que t'en penses. C'est pas facile. Non, rien n'est facile. Il faut beaucoup de moyens, connaître des personnes. Est-ce que tu envisagerais par exemple d'aller dans une école de cinéma? Moi, je voudrais bien. Et ben quoi, tu le fais pas? Plus tard, je dirais. Ah, plus tard. Ça se fait pas tout de suite. Hein. Il faut au moins 3-4 ans pour t'entraîner, tout ça, pour apprendre le métier. Et qu'est-ce que tu aimerais faire passer comme émotion, comme sentiment? Je sais pas moi, par rapport à l'image. Par rapport à l'image, je dirais plus ma culture. Et ben voilà, par exemple. Parler de ton peuple, des traditions. Oui, voilà, c'est ça. On peut pas se lancer sur une idée comme ça du jour au lendemain. Il faut bien réfléchir avant. Bien réfléchir et savoir pourquoi on veut faire du cinéma. Bougez pas comme ça. Restez tranquille. 5 minutes. Ne pas rester tranquille 5 minutes là. Parce qu'il reste encore un match important pour vous. Vous avez fait beaucoup de choses très très bien. Vous sortez avec les honneurs. J'ai toujours dit que vous étiez une très bonne équipe. Vous avez des qualités sportives, mais sauf que c'est dans la tête. Et là, dans la tête aussi, ça commence. Ça commence à marcher très bien. Il faut continuer. Restez en mouvement, toujours on donne des solutions. Donnez des solutions au porteur de ballon. Change, voilà. Solution. Voilà. Dans les pieds, à côté de toi. Il y a l'envie de gagner. Battez-vous. Soit pas comme des marionnettes, laissez les mecs passer, en train de partir pour ne pas derrière eux. Soyez les premiers sur le ballon, agressifs sur le ballon. Rentrez dedans, vous allez gagner le match. Si vous le laissez jouer, vous allez perdre. Donc montrez aujourd'hui, c'est dans les jeux comme ça qu'on montre qu'on est un homme, on est un footballeur. Donc montrez-le aujourd'hui, vous êtes vraiment des footballeurs et vous avez mérite de gagner et que vous êtes au-dessus de toutes ces équipes-là. Si nous jouons au ballon,
soyez agressifs, comme j'ai dit, solidaires, laissez pas regarder. Et communicatif, c'est-à-dire parlez-vous les garçons, parlez-vous dans le bon sens. Le gardien, il va parler, il dit laisse, il faut lui laisser. Ok? On perd le ballon, on se repasse rapidement. Je n'ai pas autre chose à dire parce que j'estime que vous êtes assez grand pour la circulation, pour la construction et pour la finition. Tiens, accélère, tiens, si tu veux, tiens, tiens, Loge. Allez, appuie, ouais, appuie. Alors Yana, va me porter ce dossier à monsieur, j'en ai besoin le plus vite possible. Oui, qu'est-ce que tu veux? Monsieur, voici les documents qu'il faut signer. Oui, allô, je t'écoute. J'ai besoin de ce chantier-là, il faut qu'on le fasse, ok? Monsieur, ça fait une semaine qu'on devait... Pose-les, je vais les signer après, d'accord? Et descends, c'est bon? Allô, oui, c'est bon, d'accord. Ben, ouais, ok, donc on le prend. Salut. Il a dit, t'inquiète pas. Comment pas m'inquiéter? Ça fait une semaine qu'on aurait dû envoyer les papiers. Tu sais, s'il y a un problème, ce sera lui qui paiera, c'est pas toi, hein. Il a raison, t'inquiète pas. T'as fini, oui? Accélère un peu là, ils attendent des clients. On va dépêcher, on arrive. Dépêche, il y a 2 clients qui rentrent. Va voir ce qu'ils vont demander là. Ok, patron, on arrive tout de suite. Ahmed, accélère, fais vite, regarde les clients, ils ont besoin de manger. Mehmet, prends les chiffons, essuie les tables. Allô? Oui, l'affaire Toktas. Oui, je vous en prie pour ça d'ailleurs, j'allais vous en prier, mais l'affaire Toktas n'est pas très grave, on s'en sortira, hein, c'est juste une rébellion. Donc, d'ailleurs, on se demande pourquoi il a fait l'objet de ces poursuites, la prévention n'est pas tout à fait caractérisée. Par contre, votre affaire, c'est un peu plus grave. Ah oui, le parquet a
parfaitement caractérisé sa prévention. Je pense qu'il va falloir qu'on y travaille un peu plus. Disons qu'il faut regarder ça un peu plus près, mais enfin, je crains pas grand-chose non plus. Ceci étant, c'est un peu plus grave quand même. Voilà, alors dans l'affaire Toktas, ben, je reviendrai vers vous, hein. Voilà, ne vous inquiétez pas. J'avais juste une question concernant ces conclusions. Oui. J'allais vous parler d'ailleurs d'affaire Vigence. Est-ce qu'on a communiqué au tribunal nos conclusions? Oui, tout à fait. Oh, bon, parfait, assez. Et c'était concernant en fait, la décision du préfet. Oui, donc on est à la frontière. C'est ça, donc dites-moi ce que vous en pensez. Et puis, Ben, déjà, on a vu l'arrêté, on a vu les motivations de l'arrêté, donc on avait fait nos conclusions. Vous avez tout appelé? Oui. Tout a été repris? Oui. Bon, ben voilà. Alors, l'égalité interne, externe, on a tout vu. Bon, je pense qu'à partir de là, il n'y a pas grand-chose à faire. Hein. Il faut communiquer ça par voie du palais ou par la clé RVPA. D'accord. Bon. Choisissez la clé quand même. Communiquez ça, on verra. La portée à personne. C'est bien parti de lui. Il n'y a rien à ajouter. Très bien. C'est parfait. Merci beaucoup. Merci. Alors, n'oubliez pas de faire pièce, hein. Communiquer. Pièce à la partie adverse. Oui. Désolée de vous déranger, maître. C'était pour vous dire que j'ai pris un rendez-vous avec monsieur Arakelian vendredi prochain. Pour son affaire de commerce? Ouais. Ah oui, d'accord. Voilà, je vous ai laissé son numéro après. Parfait, ben, je l'appellerai. Oui, vous avez pris pour mercredi. Bravo. À la vôtre. À la santé. Allez, allô. Bravo. Bravo.